نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, kouma li ete an zeneral, ser frer, ser, tou merit, tou eloz, tou remersiman, li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, kouma limem li dir nou, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Si zot esey kont faver ki Allah subhanahu wa ta'ala fer lor nou, nou pa gagn le nonb. Si zis nou asize sakenn parmi nou, individielman, nou get kot mo sorti, ki mo ti ena, azordi, kot mo'nn vini? Azordi, komie Allah inn donn mwa? Azordi, komie? Pena nanye ki'nn vinn ver nou, exsepte depi Allah. "وما بكم من نعمة فمن الله." Pena okenn faver ki zot gagne, exsepte li vinn depi Allah. Apartir de la, ser frer, ser, rapel noumem, pena pli gran faver apre Lislam, iman, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran so din. Pena pli gran faver ki sa. Azordi nou kapav trouv nou, alhamdulillah, mo enn mizilman, li vre. Me selman, alhamdulillah, mo enn mizilman ki, mo pe dir, mo enn mizilman bazan lor lakonesans. Se kwa konesans din? Nou abitie tande, ou kone, mo al ekout enn koze, mo al pran enn leson. Ofet, ki ete sa? Se pa sa kriter la ki dekrir mo enn mizilman, mo enn pratikan. Non, lwin de la. Enn kozri ninport ki frer, dan ninport ki plas, enn leson, ser frer, ser, ofet, sa, se le mwayin ki nou ena azordi zour dan nou sosiete pou nou aprann plis konsernan parol Allah ek so mesaze, afin ki nou rapros plis avek Allah. Sa mwayin ki nou ena azordi. A lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la ti ena le profet mem. Se pou sa, apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunia, Abu Bakr radiyallahu anhu, Omar radiyallahu anhu pe asize. Omar radiyallahu anhu rapel li, dir li, "O Abu Bakr, ti ena enn tel, enn tel, tel madam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe abitie rann li vizit. Nou al rann li vizit." Vedir nou kontign gard enn de bann pratik de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zot ale, kan zot ale, zot trouv li pe plore. Zot dir li, "O Muhammad, eski to pe plore lakoz le profet sallallahu alayhi wa sallam finn ale?" Li get zot, dir zot non. Dir zot, "Me sa mo pe plore lakoz wahi inn koupe lor later." Wahi se kwa? Wahi se sa relasion direk ki ena ant Allah subhanahu wa ta'ala ek enn parmi so bann serviter pou fer nou kone sa Rab la ki pe atann, ki li pe dir nou, ki li pe interdir nou. Lefe ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ale, ser frer, ser, pena personn gagn wahi lor sa later la, fini. E se lakoz sa nou plore. Donk, pou nou konpran, kan nou pe dir nou ena enn profet lor sa later la, kan nou pe viv dan sa basti la, dan sa landrwa la, kan pe dir, se kwa sa? Pe fer nou konpran ki sa landrwa la, li pa pou gagn tit la li, me selman li pe gagn kwa? Li pe gagn sa kontak direk depi le setiem siel vinn lor later. Sa ki wahi la. Li ale, Apartir de la, gagn bann sahaba. Enn fwa, ti ena enn sahaba ki apel Abu Tufayl. Ou konn enn zour ki li dir, li pe koze avek bann lezot, li dir zot koumsa, lor sa sirfas later la, mo tousel kapav dir mo'nn trouv Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo lizie. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti vinn Makka, ti vinn fer Hajj, li ti ena 7 an. Li trouv Leprofet. Li vinn enn sahaba. 7 an li ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer Hajj, apre kelke mwa, Leprofet kit dunia. Vedir li, nou met li, dizon, li gagn 60 an. Apre 53 an, sa ki reste trouv Leprofet, res li tousel. An dot mo, se par sa bann kiksoz la ki nou ti pe disting enn a lot. Par sa, par sa. Li dir, lor sa later la, mo tousel kapav dir mo trouv Leprofet ek mo lizie. Donk, pou montre nou, ser frer, ser, ki ariv enn lepok, tank nou pou kit meyer zenerasion, nou pou rapros avek zour Qiyama, tou pou koumans diminie. Ki kiksoz pou koumans diminie? Imam Zahabi, enn de bann savan de Lislam, li dir, parmi tou bann konesans ki finn desann lor later, li dir, tigit ki nou resi gagne. Vreman, ou get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, eski ou panse bann sahaba gagn 100% de so konesans? Inposib. Nou get bann ki inn res avek bann sahaba, eski zot gagn 100% de bann sahaba la? Non. Vedir, tank nou ale, ki pe ariv konesans? Pe diminie, ser frer. Sa ki nou pe aprann azordi, nou pe kit sa, hein? Mashallah. Ofet, ou kone kalite tigit nou gagne konpare ar bann ki 1400 an de sela ti lor later la? Kalite tigit li tigit la. Li dir dan sa tigit konesans ki vinn la, tigit vinn ver nou. Dan sa tigit ki vinn ver nou la, tigit ki interes pou konn li. Dan sa tigit ki interes pou konn li la, tigit ki met li an pratik. Wa alaykoum salam. Kantite vreman li tigit sa? Kantite vreman li tigit. Donk, se pou sa, kan nou pe tann dir enn leson, enn kozri, pa pran li, on dirait, kom enn obligasion lor, ay, azordi zedi, la pe fer fre, demin vandredi. Si ou pou pans li dan sa fason la, ou pou trouv li vinn enn traka pou ou. Se sel mwayin ki mo kapav, dan sa tigit ki vini la, ki reste la, mo kapav gagn tigit ladan aster. Sel mwayin ki mo ena aster. Si mo les sa osi ale, gete kouma mo viv lor later la alor. Nou koumanse pou azordi, ser frer, ser, sak dimoun, ofet, dan lavi, Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou vreman. Enn kouma limem li dir, "Wa laqad karramna bani Adam." Nou finn onor zanfan Adam. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir zanfan Adam la, li pe koz tou la, sa mizilman la, sa non-mizilman la, sa obeisan la, sa dezobeisan la, zot tou zanfan Adam. Allah finn onor zot tou sa. Ki li swa par lakreasion, ki li swa par faver, dan ninport kwa, se nou, insan, ki Allah finn pli eleve. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim," nou finn kre sa insan la ahsan. Ahsan vedir dan pli meyer. Taqwim, qawwama yuqawwimu, vedir form. Vedir kan mo get mwa insan, mo pou al konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met mwa vertikal, li finn met mo lizie, li finn met mo labous dan sa bann plas la, vreman, pa ti pou ena meyer ki sa. Pa ti pou ena meyer ki sa. Ou pou trouv ena parmi bann parti dan nou lekor, ki li swa enn manb, li donn nou enn, ena li donn nou de. Li kone fer li fer sa. Li kone fer li fer sa. Lamazorite manb de nou lekor, li anper sa. Me selman si nou pran sa ki pli inportan la, se kwa? Se leker enn dimoun. Allah donn nou enn sel selman. Kifer? Parski dan sa leker la, samem tou lemosion pou vini la. Ladan mem la. Enn dimoun per, enn dimoun kontan, enn dimoun sagrin, enn dimoun tris, tou vinn dan so leker sa. Imazinn nou, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou de leker. Enn leker la pe kontan, enn leker la pe tris. Kouma sa leker la ti pou vini? Kouma sa leker la ti pou vini? Li donn nou de lerin, enn la malad, lot la fonksione. Li pou donn nou de narinn, enn la bloke, ou gagn linflienza, lot la fonksione. Li donn nou de lizie, enn la gagn katarak, kontign servi lot la. Li donn nou de, li donn nou, li donn nou, me selman leker la donn nou enn sel selman. Parski pou kontrol letou, si donn ou de diferan lide vini, ou lekor dekontrole. Sa kan li pe dir nou, li finn kre insan la dan lameyer form. Meyer form la, se pa zis enn zoli garson sa, pa neseser li koumsa sa. Meyer form la, se reget twa bien insan. Inposib pou ena enn meyer kreasion ti kapav amene konsernan laform pou twa. Inposib sa. Sa leker la, ser frer, ser, kan nou get li, se sel manm nou lekor, depi nou plore, nou pran nesans, ziska ki nou fer bann la plore, vedir nou mor. Sel manm ki res fonksione, zame li arete. Nou lizie, nou kapav ferm li. Nou zorey, nou kapav aret ekoute. Nou labous, nou kapav aret koze. Nou labous, nou ale mem koumsa. Respire isi, mo kapav aret respire, parski mo pe plonze. Me selman leker la zame aret bate, ser frer. Leker la zame aret bate li. Ki kalite Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li? Li finn met sa bann larter la, kalite solid sa, li bizin solid. Letan ou get enn dimoun 60 an, 70 an, ou kone ki vedir sa? Sa leker la inn res ponpe pandan 70 an. Sa, larter la pa gagn bate, hein? Pa ize nanye sa. La, isi, kan ou pe al aranz lakaz, ou dire ou pe al rod pli bon elektrisien ki ena, pli bon so, dan 25 an, li dir ou, "Sa, mo bizin refer difil dan lakaz, hein?" Ba, mo ti rod meyer kontrakter pou fer sa, ou pe dir mwa, wi. Parski kone kouran pase so la, touzour pe dir ou, atansion, enn zour, ou dire ou griye. Pou pe dir ou, pran prekosion. Me selman, mo leker, azordi, mo pe gagn 80 an, li res ponpe, li pa'nn arete par lord Allah, me larter pou fonksione selman. Kouma li kre sa? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, "Wa fi anfusikum afala tubsirun", dan to prop nafs, to pa trouve? Ki to pe al rod sign Allah andeor? Get tomem, get tomem. To pe trouve bizin enn kreater deryer la, inposib pou lezar inn fer sa. Kan mo get sa leker la, ser frer, ser, mo pou trouv ki bazan lor lintelizans, lor lespri ki mo mazine, dayer nou vinn avek li dan kelke minit, li kre bann lemosion dan mo leker. Li kre bann lemosion. Fer mwa kontan. Kan mo mazinn mo lanfans, sa, mo dir mo tris. Kan ariv dimans, si pa papa sot travay, amenn enn bwat fromaz pou enn mwa, nou a set zanfan. Azordi, lamwatie bwat fromaz manze, lamwatie zete. Parski li vinn zonn, li vinn dir. Lor 2 mwa travay, papa aste enn bwat fromaz pou set zanfan pou manze la. Sa lepok, konbien parmi nou inn viv ladan? Lor 2 semenn, aste enn bout laviann koumsa, ena set zanfan pou manze ladan la. Kan mo mazinn sa, mo leker ki resanti. Azordi, letan mo get mo lakaz alantour, mo get mo loto, mo get mo garaz, mo get mo travay, sa leker la ki resanti. Lespri la, li, li zis mazine li. Me selman reaksion la, lemosion la, kot sa vini? Dan leker la, ser frer. Li vinn dan leker la. La, nou pe koze, letan mo get sa kantite ladrog ki pe rantre dan Moris la, ki deza ena, et cetera. Letan mo get mo bann ti zanfan devan mwa, ki'nn ariv dan leker. Lespri la, li zis panse li, tou vinn dan leker la. Vedir ki li swa lor lepase, ki li swa dan prezan, ki li swa dan fitir, tou reazir lor leker la, wi non? Li vinn lor leker la. Me selman, ser frer, ser, sa bann kiksoz ki nou dir la, nou trouv li paret lor dimoun la aster. Sa la ki vinn enn bann pwin esansiel. Ou kone si kan ou ti pe kontan, ou dir, "Mo res li," kan ou koumans riye, wala, ki'nn ariv ou? Kouma ou kasiet sa? Kouma ou kasiet sa? Letan enn zour, enn frer vinn avek ou, li amenn enn rapel konsernan, enn lexanp konsernan lamor. Dan li pe koz konsernan lamor, enn kout li nek pase, li dir koumsa, "Wi, demin ou kapav anter ou paran, me selman li pli dir ki enn paran anter so zanfan." Kouma li dir sa, so lizie inn bat lor enn dimoun, li trouv dimoun la nek get anba. Li fini konpran ki ete. Sa ou pa kapav kasiet sa. Sa ki enn leker pe resanti, ou lekor pa kapav kasiet. Al enn kreno koumsa. Se pou sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li gagn sel garson ki Allah finn donn li, Ibrahim, kouma li ete parmi bann Arab, vedir nou kit li lor dezer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toule apre Magrib, li al get so garson lor dezer, li retourne. Li dir, "Ziska finn ariv lezour kan mo pe ale, mo trouv zot tou pe asize deor, pe atann mwa vini." Kone ki li dir? Li dir, "Mo fini kone mo garson inn mor." Li dir, "Mo fini kone mo garson inn mor." Li enn papa. Ok. Landime ariv enn leklips. Li anter so garson, li rapel bann sahaba ki leklips la pena okenn relasion avek lamor, lavi kikenn. E so larm koule. So larm koule. Enn sahaba ki dir, "Anta ya Rasulallah, twa to plore. E ou kone ki ete sa? Enn profet so garson inn mor. Isi, twa, lakoz to mars anba lezel depite, fode ou get li marse." Non, nou dir nou, hein. Izahat fitir. Wi, li pa depite landrwa, non, li, hein. Li ti kouma nou dir, koler lafis. Kan ou get li marse, sa mamou, 5 an, li ena pou mars koumsa la. Isi, pe dir mwa, profet so garson, laz 18 mwa, li mor. Mazinn ou kan li pou debout dan tribinal Allah. Enn, mo papa profet, deziem, mo mor dan zanfan, me sa kapav mo larout la. Me malgre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki fer? Plore. Ki li pa kone so garson, so papa profet? Mo garson mor, alhamdulillah, sosiete la. Non, so larm koule. Letan sa sahaba dir li, "Twa, ya Rasulallah," li get li, dir li, "Sa se pitie ki Allah inn met dan nou leker sa." Li dir, "Larm koule selman." Li dir, "Me nou pa dir kiksoz exsepte ki fer Allah kontan." Vedir sa ki ena dan leker la, swa li pou fer ou riye, swa li fer larm la koule. Li vini sa. Li vini sa. Li pou ena enn lefe lor nou manm lekor, wi non? Li pou ena enn lefe sa. Ou kapav vini, dayer enn sunna du Profet sallallahu alayhi wa sallam, ki nou kapav dir azordi, nou pa zeneraliz leka, ki li pe mor, parski nou fer li lekontrer nou. Dime mayat kot mwa, mo papa inn mor. Zot vinn mayat, zot reste tou. Mo mama inn vinn vev, zot bat bis mem. Zot pe konte kan pou ena katam tou. Ofet, se zot ki ti bizin pe kwi dan sa moman difisil la, amenn pou mwa, pou mo mama, pou nou manze la. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir avek so bann epouz, kwi manze pou lafami Jafar. Ena enn lanterman kot zot, ena mayat kot zot. Sa ki Leprofet inn ansegn nou. Vedir ki enn mayat dan landrwa so kouma la, nou ale nou dir, "Toto, pa kwi, hein, mo vinn kit manze pou twa. Demin pa kwi, hein. Konbien dimoun ena, konbien bann fami reste? Mo vinn kit manze pou twa." Parski Parski les li, kouma nou dir, on dire li dan moman difisil, so dey pe pase, les madam la pas trankil. Me nou ki nou fer? Donk, letan nou get sa, ser frer, dan sa moman la, reaksion dimoun la, so leker, answit li vinn lor so manb lekor. Li vinn lor so manb lekor. Me dan tou sa bann kiksoz ki arive la, inposib pou nou pena so solision. Ki bann kiksoz? Sa moman de tristes, sa moman de sagrin e sirtou sa moman de traka la. Nou eklersi li dayer, ofiramezir nou vini, ki diferans nou fer ant tristes, sagrin, lafreyer, traka? Nou pran li pli fasil, lafreyer, ser frer, ser, parski kan nou pou koze la, anfet, nou rant dan sel size la, hein. Nou, inshallah, nou ena pou aprann apartir lot semenn kouma nou tir sa ladan. Lafreyer, li vinn pou enn kiksoz dan lefitir. Letan mo pe marse Manhattan, mo mama inn pase, inn trouv mwa midi. Ofet, mo ti bizin al lekol. Ki ariv sa zanfan la, sa ler la? Non, pa zanfan 2018, hein, zanfan, dizon, sinon la mama la ki bizin traka, mwa, sa zanfan 2018, korek, non? Nou retourn enn tigit, nou dir, dizon, ziska lan 2000, vwala. Sa zanfan la, kouma ete la? Ki panik lor li la? Panik dan li, ki fer li ena rod telefonn papa la, papa la lekol, mo'nn sove. Li ena al dir. Sa se lafreyer. Ki pou arive pli devan? Traka, se aktiel la, aster la la. Ou trouv, nou tou enn zenn, pe koze, pe badine, pe manze, pe bwar, ou trouv li koumsa, li pe res reflesi, li enn traka. Tristes, sagrin, li vinn lor enn kiksoz dan lepase ki mo sagrin mo'nn fer sa. Vedir, li retourn. Mo tris, inn ariv mwa sa. Vedir, tristes, li pran plas lor enn kiksoz ki mo pa ti ena kontrol lor la. Mo tris azordi parski inn ariv sa. Mo sagrin ki kiksoz la, mo ti kapav amenn enn bon rezilta. Me sa mo pa'nn aprann. Tristes, sagrin, li retourn lor lepase. Nou traka, nou problem azordi, lafreyer, la, li vinn dan sa ki pou ariv nou pli devan. Me letou, sa ki nou size, inshallah. Kifer nou pe dir, kan nou pe dir so solision, nou poz nou lakestion, kisa ki'nn kre sa? Kone kan pe dir, Allahu khaliqu kulli shay. Allah, se limem ki'nn kre tou kiksoz. Pou ou pa bizin donn enn lalis, asize fer mo mem konpran, dan lexistans, ena zis de kiksoz. Ena Lekreater avek so bann kreatir. Enn pwin, se tou. Fini, termine. Diferansie ant sa, se ena Lekreater, twa ou Allah, leres, tou sa ki reste, kisannla? Sa nou dir. Me dan tou sa ki reste la, si nou demann enn kikenn, li dir nou ena lesiel, ena later, li vre. Me selman nou pa resi rant alinteryer. Traka, kisa ki'nn kre? Problem, kisa ki'nn kre? Ki problem inn vini kouma enn sap lor lesiel sa? Difikilte, kisa ki'nn kre? Pa Allah. Li ki'nn kre tou, ser frer. Et sir, pena nanye ki dan ou latet pe fatig ou la. Allah ki'nn kre li. Lakoz sa, premie parol, malgre ki li repete dan bann lezot pilie de Lislam, premie parol ki ou dir kan ou debout dan namaz, ki ou dir? Allahu Akbar. Kifer? Parski si vreman mo pe mean Allah le pli gran, tou problem, difikilte, det, tou sa ki to panse, sa ki fek menas twa dan travay la, pou Allah ki ete? Ti pti. Kan mo sot namaz, mo vini, mo santi mwa pli for. Ki'nn arive? Mo fek koz sa ki pli gran ki twa la. An, to ti pa raport mwa, mo fek koz sa ki pli gran ki twa la. Li fek koz sa ki lao la, li. La, li koz sa ki pli lao la. Wi. Me mwa, malerezman, mo pa resi gard sa koneksion Namaz la, krwayan ki kan fer namaz vinn bon dimoun. Namaz pa fer vinn bon dimoun sa, namaz se obligasion ki ena lor twa, to ti oblize fer. Li dan namaz, li dan Ramadan, vedir lafin Ramadan, kouma nou kone Ramadan, demin namaz Eid, ki nou bizin fer? Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahil hamd. Dan Hajj, lor sak tawaf ki ou bizin fer, ki ou bizin dir? Kifer Allahu Akbar vinn partou? Kifer se zik ki lor sak postir, apar kan leve depi roukou pou al redrese, leres tou nou dir Allahu Akbar, mo pe rapel momem, mo devan sa ki pli gran ki tou la, wi non? Vedir kouma mo pe rant dan masjid, mo pe tir mo savat la, mo pe larg lase. Kone ki mo pe fer anplas la? Mo pe tir tou mo traka, mo poz la, papa. Mo pe akoz sa ki pli gran la, res la twa. Parski li ena kapasite, kouma mo retourne, ki li fer sa la li. Ou kone dimoun ki dir ou dan 100 an mo sanz ou lavi. Sa dimoun ki dir sa. Me sa Rab la, li, li dir, kun fayakun, swa kiksoz arive. Enn kiksoz ki bizin res dan nou latet, ser frer. Sa kiksoz swa arive la, se pa kan Allah deside sa, se kan mo konviksion inn vinn for sa, Allah manifeste sa devan mwa. Mazinn sa. Fodre pa mo panse, me kan Allah pou dir sa, fer arive, non, bay. Depann lor to konviksion sa, Allah kapav fer li. Me si kan mo pe dir sa, mo dir mwa ankor, to krwar Allah kapav fer sa vremem, kot mo ete la, la, to krwar demin, me to reste. To reste. Ou pe imazinn ou kot nou ete la, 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 la. O Muhammad, si enn sel parmi zot get so pous lipie la, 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 li trouv nou pe asize. Ki distans Quraysh inn arive avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Ki distans, ki distans sa? Me selman dan sa moman la, li dir, "O Abu Bakr, pena de dimoun exsepte Allah trwaziem." Sinp sa. Konviksion ki ena dan Allah. Allah li dir, "Kun fayakun", swa kiksoz arive, li ne dir, "Sena pou dir, pa trouv mo bann kreatir, pa trouv mo profet, pa trouv Abu Bakr anba." Bann la pa get anba, zot get partou sel. Bann la pa get anba, zot get partou selman. Sa kan Allah oule enn kiksoz arive. Li pa kan li, li oule. Me li, ou pa kontrol li, ou kontrol ou. Ogmant ou konviksion. Ogmant konviksion. Kouma li dir, swa kiksoz ariv deswit. Kun fayakun. Sa Allah. Donk, tou sa problem, tou sa traka ki ou ena dan ou latet la, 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 sa finn kre sa. Me si Allah inn kre li, kisannla inn oule ou rant ladan aster? Alor? Parski kifer nou koumans par lakreasion? Enn kiksoz ki nou bizin konpran. Seki premie sifat Allah subhanahu wa ta'ala ki vini dan Koran, se kan nou dir Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ki vedir lemo Rabb? Lemo Rabb, li anglob boukou kiksoz avek li. Li pa vinn, lakoz sa kan ou get li dan langaz angle, dan langaz franse, ou trouv li Seigneur. Parski kifer, kouma bann gran parmi nou touletan zot dir, langaz angle, langaz franse, zot pov konpare ar langaz arab. Zot pov. Ou pou trouv la langue de Molière. La langue de Molière, fek de malin. Parski pou ou explik zis lemo Rabb, ki ena trwa let, ofet B la de fwa, ou pou bizin pran li, le Rabb, se selwi ki inn kre. Lefe ki li inn kre, limem ena kontrol. Lefe ki limem ena kontrol, limem ki donn lavi, limem ki donn lamor. Lefe ki li ena kontrol, limem ki donn dibien, limem ki donn ditor. Lefe ki ena kontrol, limem ki pou donn bann bienfe, limem tou. Limem ki pou administre la. Sa vedir Rabb. Kouma ou pou al explik sa dan langaz angle, aster? Se explik mem pou sa latet. Wi. Kouma li pou explik lemo Rabb? Li bizin dir tou sa la la. Sa ki vedir Rabb, parski inn amenn enn mo tarbiya. Lemo Rabb derive di mo tarbiya. Tarbiya ki vedir formasion. Be formasion enn lemond avek tou sa ki li kontenir, li sous-antandi kwa? Li bizin kre sa set lesel la. Li bizin kontrol lor zot aster. Kontrol lor zot la, se kwa? Lor sak fraksion segonn, li bizin kontrol lor tou. Tou sa ki rantre, tou sa ki sorti, Allah kone. Sa Rabb. Sa lemo Rabb. Donk, kan mo'nn konpran lemo Rabb se kwa, limem ki'nn kre, be la kot mo ete la la, pou sa inn vinn avek mwa, sa sitiasion ki mo ete la, sa traka, sa problem ki mo ete la. Traka, to pa kapav fer nanye twa, parski Allah ki'nn kre twa. Kot Allah dir twa ale, ki to ale. Lakoz sa mo ena traka zordi. Inshallah, kan ou termine, ou trouve ou nepli ena traka la. Me selman li reste mwa, kouma mo pran li. Parski problem, Allah ki'nn kre problem. Answit, inn swazir mwa pou gagn problem. Ki mo gete? Mo get problem la, mo get selwi ki'nn kre problem la? Mo get selwi ki'nn kre problem la, parski mo sir ena solision dan li. Mo sir ena solision dan li. Pa ar problem la. Kan letan ou asize, ou mazinn problem ki ou ete, kouma pou sort la. Mem ki nou maye. Maye, kouma dir, min la. Parski to pe konsantre lor ki ete? To pe konsantre lor problem la ankor. Get selwi ki'nn kre problem la, ki'nn dir twa. To pou trouv ki li'nn amenn bann solision pou twa. Li'nn amenn bann solision pou nou, ser frer. Touletan mazine, pena enn problem ki Allah inn desann, exsepte li'nn desann kwa? Li'nn desann so solision. Me selman, avan nou rant dan le vif di size, konn ladiferans ki ena ant nou leker ek nou lespri. Ena enn diferans ant sa de la? Wi, ena enn diferans. Nou pa pe get li zis kote medikal, non, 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 nou get kote din. Ou kone, ena frer, ena ser, Allah kapav vinn teste zot de sa fason la, ki zot gagn zanfan ki ena enn problem mantal. Lefe ki ena enn problem mantal, pena okenn ibadat ki obligatwar lor li la. Vedir pena namaz, pena roza. Osi lontan ki li pa gagn so lespri, be si li fou, li pa gagn, li reste. Ok. Li pa fer ibadat ditou la. Me selman sa paran la, dir li gagn latrankilite ki enn zour, inshallah, li trouv so zanfan dan jannat. Get nou la, nou ti kontan gagn zanfan normal, wi, non? Me selman sa zamana ki pe ale la, pa kone ti mem garson voy dan ti kalo de li. Pa kone dan ki par selman. Sa nou ti si. Me dimoun la gagn enn zanfan ki so lespri pa bon, kouma nou dir, konbien letan li bizin depans avek sa zanfan la, me selman lot kote, li pa pe trouve ki ofet, zanfan la par lord Allah inn garanti jannat, e inshallah, kan li pou rant dan jannat, so lespri pou bon. Ki pli bon ki sa? Pourtan, li pena lespri, me selman ki li ena? Li ena enn leker. Sa leker la, li'nn grandi dan enn lakaz bann ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala fer li zwenn so mama, papa ki ena iman, se pou sa ki li rant dan jannat, ser frer. Pourtan, li ti fou. Pourtan, li ti fou. Lekontrer, letan ou get Mister Job, ou get lot, sa kalite intelizan, soz la, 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 ki kalite intelizan, to kapav intelizan. Si to pena enn lagrin iman dan to leker, ou atann enn zour li rant dan jannat? Vedir dan din, kan nou ena pou koz avek enn dimoun, nou koz kwa? Pou nou tous so lespri oubien pou nou tous so leker? Pou nou tous so leker, ser frer. Se leker enn dimoun ki nou rode, pa so lespri. Lintelizans, li kapav boukou, me selman pou ena iman, ou pou mazinn li fasil, soura 10, ayat 100. Pena bliye. 1 0 0 0, 1 0 0. Ale, soura 10, ayat 100. Soura Yunus, ayat 100. Ki Allah dir? "وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله." Enn nafs, li pa amenn iman exsepte par lapermision d'Allah. Malin kouma to malin. Si Allah pa oule to ena iman, to pa pou ena iman sa. Bet kouma to bet, si Allah inn swazir pou to ena iman, to pou krwar dan Allah selman. Ou imazinn zot, li vini, li ouver sa latet la, li gete, li tir timer la, li rekoud latet la, e malgre sa, li pa krwar dan Allah. Malgre sa, li pa krwar dan Allah. Lot la la, li, me selman, kouma kiksoz, li dir, non, kit dan lame Allah, pa dir mwa kiksoz. Pourtan, Donk, kan nou koz leker, ser frer, ser, se sa labaz. Kan enn dimoun, dan langaz kreol, kouma nou dir, so latet fatige, li pou al bwar Xanax. Non, so latet fatige, problem ki ena, soz koumsa, li pe rod kwa? Li pe rod trankilite lespri. Me toultan to problem pou res la mem selman. Me selman kan sa dimoun la inn konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Bann ki ena iman e zot leker gagn enn itminan. Nou pa dir itminan, nou pa dir trankilite, malgre ki lot tradiksion, kouma dir zot? Lalang de Molière, point, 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 point. Wi. Nou pou bizin amenn, li pou amenn trankilite. Ok, nou lot trankilite pou lemoman. Zot gagn trankilite leker zis par mazinn Allah. Vedir sa ki Allah dir zot. Eski se pa par lapanse d'Allah ki zot leker gagn trankilite? Premie kiksoz, nou retourn lor panse Allah. Zikrullah. Ki vedir zikrullah? Fer tasbih, non? Pa apel zikrullah, ha. Sa se le mwayin ki ou rapel Allah. Zikrullah, ser frer, ser, se ki sa dimoun la, so leker, lor sak batman, fer li mazinn Allah. So labous pankor koumanse la li. Me selman lor sak batman, sa fer li mazinn so Kreater la. Sa dimoun la pe viv dan zikrullah. Wi, parmi bann mwayin ki aster li deklans li atraver so labous, la li koumans fer bann tasbih, li koumans lir Koran, li dir bann bon parol, la. Me sinon, alinteryer, sa leker la res ali koumsa. Fer li mazinn Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وتطمئن", al-itminan. Ki vedir itminan? Kouma nou dir, kan ou met li tradir, li dir trankilite. Kifer nou pa pran trankilite? Parski trankilite dan din, dan langaz arab, li vedir sakina, enn soukoun. Nou pa dir lor sa leker enn soukoun la? Ki vedir soukoun? Ki son li gagne? A, I, U. Okenn son, parski apel li soukoun, sakana vedir pena nanye. Chut, trankil. Sakina vedir trankil. Pa sakina inn dir nou, inn dir nou itminan. Ki vedir itminan? Itminan, li pli gran ki sakina, li anvlop sakina. Sakina, se ki zis trankilite. La kot nou ete la, si mo aret koze, nou blok semin de kote, la nou gagn trankilite. Me selman andan mwa, mo kone demin gramatin bis pou rekoumans pase. Vedir li pou revini, wi, non? Trankilite, li pou la pou enn moman, answit li anleve. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala koz avek nou konsernan nou madam, li dir nou, "ومن آياته", parmi so bann sign, "أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا", li finn kre pou zot, depi zot nafs, zot epouz, "لتسكنوا إليها", pou to gagn trankilite, sakina. Kifer? Parski lezour ki madam la mor, mem to remarye enn deziem, to dir, se mwa premie, res premie. Pa vedir sa pou bann ser, kontan. E la, bout la, nou pa bien konpran. La, mwa, pli bon imam, la, mashallah. Ale la, bon, sa la, fer boukou dwa pou ou. Wi. Me sinon, kouma li mor ki arive, konbien difikilte ou koumans gagne? Konbien parmi nou, enn ver nou pa konn met dan levie? Konbien de parmi nou, kan sof dile, bwi dile la? Kifer sa? Parski mo ti ena mo sakina. Seki kouma mo rantre, li fini kone li bizin fer sa, li bizin fini fer sa. Mo pa gagn sa traka e ki pou kwi zordi. Li fini panse ki pou kwi pou twa zordi. To ti la, taler, atann, sa enn lot zafer. Me selman sa traka ki pou kwi zordi la, la, mo pa gagn sa mwa. Mo gagn direk sa trankilite la. Fini kwi, wi. Ah, ou trouv enn ti kou trankilite la vini? Ou kone, nou, kan nou gagn trankilite, on dire fode kan rant lakaz, ayo, kan to rant lakaz, li pou dir, "Mwa, ta zordi travay, mwa ete la." To pe trouve konbien kiksoz par deryer fini kouver la. Me selman kifer apel li sakina? Parski lezour ki enn dimoun divorse, oubien lezour ki madam la mor, trankilite la ale, wi, non? Pa apel li itminan. Itminan se kwa? Se sa trankilite, premie pou dir lontan. Me selman sa trankilite la, li amenn enn konviksion dan twa ki pli devan vreman sa pou arive. Sa trankilite la, Li amenn enn konviksion, de la li pous dimoun la pou ena determinasion, kontigne alor, pa aret la mem. Sa ki apel itminan. Si mo'nn resi konpran sa, mo'nn konpran ki kan mo lir dwa pou tir mo tristes, pa ve dir ki, kone ou get mwa koumsa, mo tris, ki'nn arive? Papa inn mor. Ah, lir sa dwa la, ki papa pou revinn vivan? Non, sa ki mo pa konpran. Kan dir mwa, lir sa dwa la pou to sot dan problem, li panse, be, ou dir mwa, get mo'nn lir 100 fwa, pa nanye mem. Bay, ou lir li aswar, be, fode ariv gramatin pou nou asize nou koze aster. Gramatin ki ou bizin dimoun la pou nou, ki'nn ariv mwa? Mo anvi zis sot dan problem la, mwa. Sot dan problem la, non, Allah kapav fer enn deziem devan. Me dwa la, kan to lir, to gagn enn trankilite de long dire, ki fer twa kone, wi, devan Allah pou tir mwa ladan. Donk, kot mo ete la, mo bizin determine, kontigne alor. Sa ki apel itminan. Kan mo gagn sa, ser frer, se avek zis lapanse d'Allah. Vedir retourn ver bann kiksoz ki Allah ek so Profet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa dan bann moman difisil. Retourn ver sa bann parol la. Ou trouv dimoun la, mayet kot li, li sagrin. Me selman, pa ti to papa, wi, wi, ki'nn arive? Pena risoler. E, ki sa gro son la ta? Pena nanye, parski ki fer? Li ena itminan. Li kone ki si so papa inn ale, kouma nou dir, li kone ena risoler. Answit, sa vinn enn de bann mwayin pou li aster, pou li koumans viv san papa. La, li konn valer papa la plis aster. Li pe trouv tou kiksoz pozitif ki pou arive devan, e sa bann pozitivite la pou amenn li pou rapros avek Allah. Sa ki apel itminan, Allah met sa dan so leker alor. Li nepli trouv problem enn problem. Parski li ena lakonviksion de kwa? Enn, meyer dwa, meyer dwa se kwa? Kounya zordi, ou trouv enn frer, enn ser, vinn get ou. Kone, ou pena enn dwa. Ou pena enn dwa. Ou pe konpran dwa isi? Hein? Ozordi, li pe panse, on dirait 1440, 1450, nou bizin rekoumans drese, koumans invant lot dwa. On dirait update bann dwa la inpe. Wi. Li al gagn enn ti brakonie ki, on dirait, li ekrir enn dwa pou li, mashallah sa. Zame refiz mwa dwa. Sannla la, li dir, ou pa get dan Koran. Parski ki mo pa'nn konpran? Mo pa'nn konpran ki meyer dwa ki ena, se dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala limem li, li'nn ansegn mwa dan Koran. Se meyer dwa ki ena sa. Ou kone ki vedir sa? Demin, mo ena pou al demann enn kikenn enn kiksoz, li'nn fini ekrir ki fason mo pou demann li pou li aksepte. Li donn mwa sa, li dir mwa, kan to vinn devan mwa, to lir sa ar mwa, mo pou donn twa lir la. Pa sa mem ki Allah inn fer ar nou? Kan li'nn donn nou Koran, answit ladan ena Rabbana, o nou Rabb. Pa sa mem, kisannla ki'nn ansegn nou pou dir Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina azaban nar? Kone kan ou dir enn dimoun lir, sa mo deza kone. Wi, sa li deza kone. Eski to pe realiz twa ki samem premie dwa ki vini dan Koran sa? Eski to pe realiz twa ki sa li vinn zis apre ki Allah inn koz Arafat dan Koran? Eski to pe realiz twa ki sa dwa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, se meyer invokasion ki enn dimoun kapav fer avek Allah, parski li ena so dunya, so axirat ladan? E la, ser frer, mo ena sa ki meyer, mo zet dal bouri, mo get papie. Sa finn arive azordi. Mo ena sa ki meyer, mo rod sa ki inferyer. Meyer dwa. Bliye, sipa ou'nn pran li kom enn liv individiel, separeman, kot ou trouv 40 Rabbana. Ofet, 40 Rabbana, se kwa? Se 40 ayat Koran ki koumans par Rabbana. Se Allah ki'nn ansegn nou pou demann li koumsa. Enn sahaba vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir, Ya Rasoulallah, Ya Rasoulallah, dwa ki to'nn ansegn nou boukou. Be dir mwa enn fraz, ansegn mwa enn dua, ki mo pou dimande, mo pou dir, li ramas tou sa ki to finn dir la. Kone ki ete sa? Ki ena dimande la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, zis dir, "Allahumma inni as'aluka al-khayra kulli, ajilihi wa ajilihi, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam." O Allah, mo demann twa tou dibien ki ena, dan dunya, dan axirat. Mo konn li oubien mem mo pa konn li. Mo demann twa li. Ki pli bon dua ki sa? "Wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi, ajilihi wa ajilihi, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam." E mo sers proteksion avek twa kont tou lemal ki ena. Mo konn lemal la oubien mo pa konn li, dan dunya oubien dan axirat. Protez mwa kont tou. Fini. Dua fini. Sa tou. Li fini ramas tou, wi, non. Li fini ramas tou, ser frer. Samem ki azordi, mo dir, mo pa resi konpran ki vreman din la li fasil, mwa ki konplik li. Mwa ki konplik li. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, dir, "Allahumma inni as'aluka al-khayra kullihi ma sa'alaka bihi ibadaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." O Allah, mo demann twa tou dibien ki to profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn demann twa. Fini. Tou dua ki leprofet inn fer, inkli ladan la. E mo sers proteksion avek twa kont tou lemal ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn sers proteksion avek twa. Ki dua ou pe rode? Donk, et sir, meyer dua se kwa? Se dua ki Allah limem inn dir nou, ek dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Pa al rod dua, ou dir aster inn al ekrir, pa les ou gagn anbete ar sa. Parmi bann dua di profet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li vinn an de. Ena enn ki apel dua ul-ibada. Vedir enn dua ki ou fer li antan ki enn ibadat, pou ou gagn rekonpans. Ou pou gagn, vedir sa ki ou'nn demande la, me anmemtan li enn ibadat sa. Dua kan ou rant dan masjid. Vedir, ou pena pou lev lame, "Allahumma iftah li abwaba rahmatik." Ou pou gagn rekonpans la, me selman sa se bann dua ibadat. Kan ou sot dan masjid, kan ou pe kit ou lakaz, ou pe ale, "Bismillahi tawakkaltu ala." Sa bann dua la, "Allahumma inni a'udhu bika an adil aw udil." O Allah, mo sers proteksion avek twa pou mo pa egar personn, e personn pa egar mwa. "Wa an azlima aw uzlam." Pou mo pa fer personn ditor, oubien pou mo pa fer ditor personn. Sa se kwa? Se dua ibadat. Ou pou gagn rekonpans la, e anmemtan ou gagn sa kiksoz la dan dunya. Sa nou apel sa bann dua ibada. Deziem kiksoz ki ou gagn, se dua talab. Bann dua ki ou demande, sa li pou mwa, ou bien pou mwa, pou mwa, pou mwa, pou mwa. Parey, ou pou gagn li dan dunya la, me selman ena enn diferans ant sa de la, wi. Wi, ena enn diferans la. Lot la, li zeneral, tou dimoun fer li. Dua al-talab, se ki mwa, depi mo'nn pran nesans, mo dir ou fransman, mwa pe krap. Mwa pe krap. Vedir kan mo pou aret divan marsan gato la, mo gete konbien, 19 roupi, 19 roupi. Li a komanse la, 19 roupi. So lafin pase tou. 19 roupi, pa ti a 19 roupi la. Depi tipti, kouma. Mazinn ou demin li marye. Vedir kan li pe debout la, kan li pe get pri partou la. Kote ki li pe gete la, li? Ki fer? So pinset bien gro. Me selman lot kote laba, li pe trouve ki sa fason ki li ete la, li pe priv so madam, so bann zanfan. Donk la ki li fer? Vwala. To kone depi tipti mo'nn grandi koumsa. Mo kontan kas. To ki met sa dan mwa. Vwala, to sel ki kapav tir sa dan mwa. Mo pa pe demann twa pou fer mwa vinn fer gaspiyaz, me omwin fer mwa koumans. Li demande parski li konn so mankman. Li konn so febles. Sa lot personn la, li, depi tipti, avan ou tous li, so petal grene. Vedir li fini ankoler li. Ou mal prononse, pa koumanse mwa la. Pa koz nanye la, parey. Depi tipti li grandi koumsa. Vedir li res ankoler, li res soz koumsa. Donk sa dimoun la, aster li, li kone, letan li pe aprann, aster li pe kone ki pa bon ankoler, be li viv dan latanper. Wallah, to kone kouma mo ete. Mwa enn dimoun, mwa, wallah, tir sa dan mwa. Li pa bon, mwa enn kalite kouma. Ki swa dan travay, dan so, wallah, li pa bon sa. Sa se dua out talab. Li demande la, li demande. Parey koumsa pou enn fi, pou enn madam. Li'nn gagn demann, bien kontan pou rant dan lafami. Enn zour, bann la invit li, dir, "Ou letan li manze, ti kav manz so ledwa." Alhamdulillah, ki problem selman? Li pa konn kwi li. Dan ki fami to pe al rantre, mami? Wala, to kone, depi tipti. Dan bwi mina polo, mo servi kouyer plastik. Wala, kalite mo pa kone. Wala, koumans met sa dan, mo koumans kwi bon manze. Wi, li individiel la. Li diferan pou sakenn. Donk, fer diferans ant dua al-ibada ek dua al-talab. Ibadat la, sa nou tou nou fer li kan nou fer sa aksion la ariv avek nou. Me talab la, li pou diferan pou sakenn parmi nou. Ki nou, kan nou ena traka, sakenn ena. Nou tou ena traka zeneral. Lakoz sa ki sa ki nou pou aprann, inshallah, apartir lot semenn, nou pou aprann kouma anlev traka par lord Allah. Me nou pa pou aprann kouma anlev traka konsernan madam, konsernan misie, konsernan zanfan. Non, sa se detay sa. Sa nou pou al rant dan detay la. Pou detay, non. Dan li, nou aprann zeneral la, li anlev tou enn sel kout li. Vedir, ou ena problem travay, ou ena problem vwazin, ou ena problem, tou problem par lord Allah, si ou get sa ki Allah ek so profet inn dir nou, ou sorti ladan. Me pou nou termine, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki touletan nou rapel noumem, se Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Shura, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير." Pena okenn musibat ki zwenn zot, se sa ki zot lame fer. Apar sa, pli boukou Allah pardone ladan. Kouma nou dir dan langaz kreol, pli boukou li ferm lizie la. Reget bien, reget bien, reget bien. Sa problem ki mo ena aster la, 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 sa ki met mwa ladan? Mwa mem sa. Pena personn andeor ki met mwa ladan la. Pena personn. Sa vwazin la, mo gagn problem la. Sa aste later la. Mwa mem sa aste, ha? Wi, ou pou dir mwa, mo'nn aste, apre li'nn vini, me to mem ki'nn fer swa la. Letan to pou al dir mwa, to bann zanfan, to madam, to misie, be to mem ki'nn fer swa, misie la. Kan papa ti pe koz ar twa, to ti dir, "Non, pa apart li, sinon mo pa personn." Ok. Letan nou get problem ki nou ete dan travay la, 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 la. Esey pran li bien dan enn bon fason la, hein. Be pa mwa mem ki'nn apply pou mo gagn sa travay la. Pa mwa mem ti pe fer dua pou mo gagn sa travay la. Vedir, at the end of the day, letan nou get problem ki mo ete la, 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 sa ki met mwa ladan? Donk, pran li bien. Pena okenn musibat ki'nn vini, se par noumem la. Donk, pa blam personn. Pa blam personn. Pran li trankil, ou. Kifer ou pran li trankil? Ou kone kifer? Parski si ou pa resi gagn problem, ou koumadir sa dimoun ki sot dan lasal doperasion, vini, "Ayo, pe gagn douler." Be si to pa gagn douler, to dimoun mor, hein. Dimoun vivan ki gagn douler. To sot dan lasal doperasion, ki to pe le? Si to pa gagn problem, be to bizin dimoun mor. Parski Allah inn kre nou kifer? "ليبلوكم", pou teste zot. Pran sa problem ki nou ete la, la, reget li bien. Eski li enn problem sa, oubien li enn papie tes ki devan mwa la? Parski get bien, li finn met enn lam kasra avan enn verb o prezan, "ليبلوكم". Sa lam kasra la, samem ki dan gramer nou apel li lam sababiya, larezon ki li'nn fer li. Koumansman ayat la, se kwa? Selwi ki finn kre lamor ek lavi, kifer li kre lavi, lamor? Pou teste nou. Sa tou. Ant lavi, lamor, pena nanye apart ki tes ki nou vinn omilie la. Ki li swa dan bon oubien dan move. "ولنبلونكم بالخير والشر فتنة." Nou pou teste zot, ki li swa dan move oubien dan bon kiksoz. Kouma nou deza dir, malerezman, azordi, kouma mo gagn ti malad, ki mo tann dir to gagn diabet? Wi, ki to fer, al teste. Be kan to pa ti ena diabet, Allah pa ti pe teste twa? Fodre to ena diabet pou Allah teste twa? Zame. Kan to pa ti ena diabet pandan 40 an la, Allah pe teste twa la. Gete eski to remersie li, donn twa bon lasante. Ay, to tande travay kouma pe tonbe. Wi, la ki to fer, Allah teste, non? Oh, Allah pe teste twa kan travay tonbe? Kan to ti pe fer vwayaz Lasinn de fwa par mwa, Allah ti pe teste twa la isi. Li gete si pa to remersie li, to travay pe marse. La osi li teste twa. Nou, nou panse Allah teste nou zis dan taklif, zis dan difikilte, zis dan problem. Zame. Letan ou gagn sa bon rezilta la, la, Allah pe teste ou ladan la. Eski to santi twa fier? Eski to santi twa meyer ki to frer ki finn fer la, la? Li teste twa ladan isi la. Allah pa teste twa dan moman difisil selman, dan moman fasil la osi, li pe teste twa. Eski to rekonesan? Se faver Allah sa. Donk, ant lavi, lamor, ena zis kwa? Be tes la, li vinn par bann traka, par bann problem. Answit, get ki li dir nou. لقد خلقنا الإنسان في كبد. Sertennman, nou finn kre sa insan la pou li al lite, esti. Ale lager, vay. Allah pe dir nou, li kre nou pou lite. Si ou dir gramatin kan mo leve ziska tar, mo trouv mwa aramse, tou mars koumsi de boulet. Ena kiksoz pa normal la, hein? Ena kiksoz pa normal. Parski selwi ki inn kre mwa, li dir mwa, li inn kre mwa pou lite. Mwa, mo trouv tou trankil, mwa. Parski sa, se so prinsip ki fer li inn kre lavi, lamor, li pou bizin teste nou. E dernie, ser frer, ser, pou nou termine, sakenn parmi nou, gete sipa ou pran enn papie, enn paz, enn kaye, bazan lor kantite problem ki ou pe panse ou ena. Met tou la. Wi, sakenn ena so problem la. Kan ou koumans depi sa zanfan 15 an la, letan li pe trouv lexame Form 5, pe fini, pe koste, letan ou vinn avek sa 18 an la, li dir ou HSC pe vini, letan ou vinn avek sa 20 an la, li dir ou li pe al terminn so BSc, pa kone ki travay, letan ou vinn avek sa 22 an la, li dir ou so bann demann pe res rezete. Sakenn ena so problem pe vini la. Sa, ekrir tou. Me selman enn sel kiksoz ou pa les vinn dan ou konviksion, dan ou panse. Se kwa? Si mwa mo ti twa sa. Si twa to ti mwa sa. Kite sa. Ou dir sa kantite problem ki mo'nn gagne la. Si twa to ti mwa, ki si twa to ti mwa? Kone sa problem ki ou ete la, la? Allah kone ou kapav sarye sa, lakoz sa li donn ou sa. Ou pe trouv li gran, wi. Ou pe trouv problem pe vinn lor problem. Me selman sa problem ki mo ete la, fodre mo kapav tini li pou Allah inn donn mwa sa. Le moman, ler ki Allah subhanahu wa ta'ala trouv mo pa pe kapav tini, mo'nn ariv dan bout la, avan mo tonbe, li inn tir mwa dan problem la. Sa Allah. Ki traka ki ou ena, ki ou pe krwar ou pa pou kapav tini la? Sa ki Allah dir nou, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah pa met taklif, yukallif, taklif. Nafsan, enn nafs, Allah pa pou met enn taklif lor li, illa, exsepte, wus'aha, li kapav sarye li. Me ki si twa to ti mwa? Kapav sa problem ki ou ena zordi la, ou 10 problem la, la, ou donn mwa enn sel ladan, mo kolaps. Allah kone ou kapav sarye 10, li donn ou 10. Me selman li pa donn ou enn sel. Sa 10 la, kot ou pe al fini pa pe kapav la, la, Allah subhanahu wa ta'ala inn tir trwa ladan. Li gard set. Parski li kone, ou abitie sarye 10 ki nou sarye set aster. Ou pe trouv ou kontign ena problem, non. Parski to kapav sarye set aster, avek laz, to lasante nepli parey. To traka nepli, Allah koumans diminie problem aster. Sa prinsip Allah. Donk, ki problem ki ou panse ou ete, Allah pa'nn kre. Ki problem ki ou panse ou ete, li vinn par li, pa Allah ki'nn avoye. Ki problem ki ou panse ou ete, ki Allah pa kone fodre ou kapav sarye sa pou li donn ou sa la. Si ou pa ti kapav sarye, enn lot ki ti pou sarye sa la. E ou ti pou gagn lot selman, ou ti pou gagn lot. Kifer? Parski nou lavi, li kre nou pou tes, wi, non? Donk, ser frer, ser, pran li bien alor. Et sir ki tou sa bann etap la, li form parti dan nou tes dan lavi. Se sa ki, inshallah, apartir lot semenn, nou pou get bann dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena ankor lezot, nou pa dir nou amenn tou, hein, me selman nou sey fer zefor la, inshallah, nou amenn dwa tann bien, kan nou pou fer li dan klas, inshallah, avan ou sorti, ou fini memoriz li. Zis kelke mo. Zis kelke mo sa bann dwa la. Tansion, pe kouma donn enn dwa, enn paz A4, twa direk. Non, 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 non. Lor lalinn. Lor lalinn. Ou fini avan ou rant lakaz, pandan la, ou fini memoriz li, pou ki demin ninport ki problem vini, inshallah, ou konn ousi me sorti kot li ete, me touzour nou rerapel li malgre ki nou pou redir li. Fode pa ou panse kouma ou lir li ki arive, bwat mazik ouver devan ou. Non. Sa konviksion la, wi, osi Allah pou tir mwa. Allah pa met sa lor mwa, eksepte mo kapav tini. Answit mo bizin kontigne selman. Mo bizin dimoun determinan. Mo kontign dan lobeisans Allah, parski se pa problem ki pou fer mwa aret obeir Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.